Kondisi saat ini hari Rabu tanggal 19 Maret 2025 terjadi hujan gerimis disertai angin kencang. Ini lokasi di daerah Tegal Besar ini, Gang Sederhana nomor 53, Kota Jember. Mohon waspada bagi rekan-rekan maupun pemerhati untuk kejadian cuaca saat ini, terjadinya angin kencang ini. Waspada, hindari pohon atau bangunan, jaga-jaga jika ada terjadi angin ribut atau angin kencang. Sekian informasi dari Gunawan Polunggono Channel. Terima kasih atas perhatiannya. Salam.